Doğadan kanalından herkese merhaba. Ada çayı ile doğal öksürük şurubu. Ada çayı antibakteriyel ve antiinflamatuar bir bitkidir. Bu da boğaz ağrısı ve öksürükler için mükemmeldir. Bir su bardağı kadar taze, organik ada çayı yaprağı. Yarım su bardağı bal. Sıkıca kapatılabilen bir cam kavanoz. Ada çayını iyice yıkayın ve kurutun. Yaprakları saplarından kesin. Ada çayı yapraklarını cam kavanoza koyun ve balı üzerine dökün. Temiz bir kaşıkla karıştırın ve kavanozu kapatın. Günlük olarak karıştırın ve yaklaşık bir hafta bekletin. Boğaz ağrısı ve öksürük için günde bir tatlı kaşığı tüketin. Buzdolabında sıkıca kapalı olarak saklayın. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.